Андрей заходит. Седайте, где вам зручнейше. Антона, Якщо все зрозуміло, з ластими, то добре. Якщо ні, можете взяти, розкрити, заклацити, подивитися. Антон, ти мене ще не бачиш, і я тебе не бачу. Доброго дня, ти мене бачиш? Я тебе не бачу. Не бачу. А? Що? Так, треба більше робити, так? Да? О, ми тебе бачимо. Ти нас бачиш, так? Да? Значить, основна задача ми, сьогодні нашого заняття це, щоб ви могли зробити перевірку робочу і зібрати до купи аквалам. Скажіть, хто не дивився запис, який я надсилав по робочій перевірці? ще раз? на конференции а я вам надсылал. Андрей, ты ММ. Я сейчас вам буду показывать, как крепится ремень на баллонах на для того, чтобы он надежно был закреплен. Смотрим, имеем пряжку, видите, да? для Антона тоже показываю. Э -э, компенсатор на баллоне таким образом, чтобы у нас вентиль своей горловины смотрел вам в затылок. Направление. Ну, то есть не так, сбоку как-то или сзади, а он смотрит вам в затылок. Дальше. Помните, да, что собираете и крепите э, компенсатор, э, обязательно ремень должен быть мокрым. Первое движение. Мы просовываем ремешок в металлическое декольцо. Антон, мне чуты? Да. чуты? Я камеру подниз сейчас повыдно добро чуты. Итак, ремешок в Д кольцо. Далее. Пряжка, сама пряжка имеет три прорези. Обратите внимание. Раз, два, три. После металлического Д кольца ремень заводится. Так, чтобы Антону было видно и вам видно. В среднюю прорезь. В среднюю. Видно, да? После средней прорези заводим в прорезь, которая ближе к д кольцу к металлическому. Прорезь к кольцу. Да, да. Ну, да, смотрите, Присаживайтесь, долбон, да? Хорошо. Так. Берите стулья, как-то там Андрея разговаривает. <сос> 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 да. Так, вот так. так что э, вам было вручную. Собрана пряжка правильно конце э -э очередность. Я не буду сейчас тут ровнять, просто покажу где ошибка сделана была. Придерживаешь, придерживаясь, помнишь, я показывал вот это. Тянешь на себя, вот так тянешь, и в то же время вверх-вниз делаешь ремешок. Вверх. Я казав, що воно швидко не буде. Начебто, поки я розказую, то все начебто зрозуміло. Коли сам починаєш робити, то трошки щось не виходить. Тому, розумієш, якщо я зараз підкажу, то ти це не запам'ятаєш. А коли ти сам хвилин 10 будеш думати, так як же ж ну, воно так вийшло, то ти сам запам'ятаєш, добре. Що і я? Зробив. Молодец. Победа. Да ведь мы для того и пришли, понял, да, чтобы вы тренировались. Андрій, ти дивись, що вони роблять, бо тобі це зараз зробить, прийдеться. Це поки вони роблять, так, наче все зрозуміло. Коли починаєш сам робити, все, все по-іншому. Давид, Сідає рядушком і дивись, які помилки робить Андрій. Може щось підказуєш, але тільки тоді, коли він тебе... Ні-ні-ні, ти за нього це не Ні, Я просто не все віжу, сюди про Зовсім не втручайся, доки він не спитає. Тільки дивишся.